Ngwipyaw shana rai u ga, Oktoba praw 5 ya shani lu la da shiga ni hpe tang madun sa wa sa na re. Ginjaw hkamja dap kaw nna Namsen Yang mare masha ni hpe hkamja lam ding yang chyip chyoi nga ai shiga, Namdi ginra kata Myen hpyen gumshem dap ni mung shawa ni hpe jinglai sawk jep hkawm nga ai shiga ni hte kaga shiga ni hpe ngai Sanu Munja kaw na tang madun sa wa sa na re. Laiza ginwang Namsen Yang mare masha ni grau nna, hkam kaja lam nga lu na matu, ginjaw hkamja dap tsi magam gun tara ni kawn, mare kata hkamja lam ding yang jep chyoi nga ai hpe, tsi magam gun ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Hpyen masa, mung masa a majaw tsi jaw gawk garai n lu tawn ya ai mare kahtawng ni hkan, ginjaw hkamja dap kaw nna mung mare masha ni hpe tsi jep, tsi gawn lajang hkawm ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, hkamja lam ningmu jahpaw ya ai bungli ni mung hkapyawn galaw nga ai lam, tsi sara magam gun langai shana wa ai. Ya ten, mare kata du hkra ladaw hta hkan nna kan hten kan mase waw waw hkum kahtet madawn ai lam ni jahkring hkring byin hkrum nga ai rai nna, asak kaba sai dinggai dingla ma kaji, ma chyu jaw kanu ni hte ma hkum kanu ni a matu n-gun si garan jaw ai lam shata mi hta yawm htum kalang ding yang galaw nga ai hpe matut chye lu ai. Hpyen yen ai kaw nna tinang mare buga de bai wa nga ai Namsen Yang mare mung masha ni gaw, madung kambau bungli hku nna yi sun hkauna galaw nga ai rai nna, ya ten mare kata htinggaw 200 grup yin shanu nga ai re hpe shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Mugang ginwang Namdi ginra kata, Myen hpyen gumshem dap ni shanhte n tsen n hten ai mung shawa dum nta ni hkan, laja lana shang jep hpyen lahkawn hkawm ai lam ni ginra masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Dai Myen hpyen gumshem dap ni gaw shana loi jan du hkawm ai mung shawa ni hpe sawk jep ai lam ding yang galaw nga ai sha n-ga, n-gun naw rawng ai la wa ngan ni hpe mung hpyen lahkawn nga ai re hte shanhte n tsen n hten ai ni a dum nta ni hkan shang nna laja lana sawk jep ai lam ni mung ding yang galaw nga ai re hpe Namdi ginra masha langai tsun dan ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai September 24 ya shani hta mung Namdi Lambraw Yang mare na asak 40 jan re ai la wa ngan langai hpe nta kata kaw sa shang gap sak kau nna ramma la kasha hpe mung rim woi mat ai hta, ya ten du hkra dat ya ai lam n nga shi ai re hpe ginra masha ni tsun ai. Ya na zawn, Myen hpyen gumshem dap ni mare kata mung shawa ni hpe laja lana sawk jep hpyen lahkawn ai lam gaw, shanhte tat sum kau ai ginra law law hpe bai gasat na matu hpyen n-gun jat la ai lam san san re nga nna, ginra masha ni tsun maram mada ai re. Lai wa sai July shata laman kaw nna, Jinghpaw mung, Myen mung ginra shara shagu ngu na daram hta phone, internet line n lu mat ai hpang, Myen hpyen gumshem dap ni mare kahtawng ni hkan, hpyen shamu shamawt hpyen lahkawn hkawm ai lam ni ding yang galaw nga ai re hpe shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai. Sinpraw ginwang ginjaw Sinlungbung ginwang, Loi Je Lahta Tsang jawng gaw Oktoba praw 4 ya shani, jawng ma ni woi awn nhtawm, World Teacher Day lamang galaw ai lam na chye lu ai. Hpawng laman hta, jawng ma ni kawn sara shanum ni hpe lagaw kashin mara hpyi nem ai lam galaw ai hte, sara shanum ni hpe chyeju dum kahma shagrau jaw ai lam mung galaw ai nga nna, Loi Je Lahta Tsang jawng up sara num kaba Mwi Hpu Roi Ji tsun ai. Sara ni na matu kyu hpyi ya, jawng ma ni woi awn na galaw ya ai ga rai nga law, jawng ma ni hku na, sara ni e kumhpa ni shagrau lagaw ni shin ya mara hpyi nem tawngban rai na galaw ma ai re. Sara ni hpe ga shagawp hte shakawn shagrau ai lam, mahkawn hte shagrau ai lam, kumhpaw kumhpa hte shagrau, mara hpyi nem gawda ni lagaw ni shin ya rai na, shat ni daw jaw, shadaw jaw rai na, galaw ma ai re. Oktoba praw 5 ya shani ang ai World Teacher Day hpe Loi Je Lahta Tsang jawng gaw, ginra masa hta hkan nna Oktoba praw 4 ya shani galaw ai rai nhtawm, dai shani nawku hpung woi ni, jawng sara ni, jawng ma ni, kanu kawa ni yawng marai 500 jan sa du shang lawm let galaw la lu sai re hpe mung chye lu ai. World Teacher Day hpe lai wa sai 1966 shaning kaw nna masat tawn da sai rai tim, 1994 shaning kaw nna she mungkan mungdan shara shagu hta lada amyu myu hte Oktoba praw 5 ya shani shagu, jawng sara sara num ni hpe shagrau ai lamang galaw wa ai re. Myen mungdan hta gaw lai wa sai 2002 Oktoba praw 5 ya shani, Yangon taksu kaw shawng nnan galaw hpang ai re hpe shi sawk kalang shiga jaw da ai. Shiga ni hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga law.